Yr eneinio Methania. 6 diwrnod cyn y Pasg, daeth Iesu i Fethania, lle roedd Lazarus yn byw, y dyn oedd wedi ei godi oddi wrth y meirw. Yno gwnaethpwyd iddo swper. Roedd Martha'n gweini, a Lazarus yn un o'r rhai oedd gydag ef wrth y bwrdd. A chymerodd Mair bwys o enaint costfawr, nard pur, ac yn einiodd draed Iesu a'i sychu a'i gwallt. A llanwyd y tŷ gan bersawr yr enaint. A dyma Judas Iscariot, un o'i ddisgyblion, yr un oedd yn mynd i'w fradychu, yn dweud, pam na werthwyd yr enaint hwn am 300 o ddarnau arian, a'i rhoi'r clodion? Ond fe ddywedodd hyn, nid am fod gofal ganddo am y clodion, ond am ei lleidir ydoedd, yn cymryd o'r cyfraniadau yn y god arian oedd dan ei ofal. Gad lonydd iddi, meddai Iesu, mwyn iddi gadw'r ddefod ar gyfer dydd fy nghladdedigaeth. Mae'r clodion gyda chi bob amser, ond nid wyf fi gyda chi bob amser.